сіздер бір екі нәрсеге сенбеңіздер. Біз бір экранда өтілген емеспіз. Ол жағы ғой шын. Ал енді бетіміз дәл мынандай аппақ деп айта алмаймын халқым. Өтірік алданбаңыздар, мына бетке алданбаңыздар мынау. Өлгендей шай емес. Мынандай шай жоқ, мәкен қалыпты жігіт, одан хабардар болыңдар, құлақтарың алтыннан сырғалы. Ода беймай ғып бір-біран айтайық, содан жеңген жағымыз жүріп отырайық. Ал жарайды.